Facebook óibo goi. Tuáñra híbare gurufot ano, gurufot aníyore riport keéngorí mare de híbare riport maro. Riport mariyore híbare bon gorí do. Híbare ben gorí do. Taáke híte arbar híba mochúr óigiyoi hítar Facebook híba. Zete híin lekér hítar Facebook híba mochúr óigiyoi. Toh mochúr óiye bóli íte mochúr aró óito saádde. Híbare zettót tuñí ben gorí diba, ezzone, duizone, tinzone, fañszone. Foróinna ókkol zará asó, Facebook estemal goródde zará asó, foróinna ókkol zará asó, hítara híinoré, yián endilla endilla leikké dé, yiánor bútore endilla, yián endilla leikké dé, tálla endilla óibo dé, yiáne añáráre nuksan goríba en hoói tuñí guruf ókkolor mazé lamai do. Guruf yiánor mazé ekkán hotá ó sári do ki, Facebook ibár mazé toratori beggúne riport maro. Kiyá? Ezzon, duizon, fañszon, hátzone riport maille mottor ibá bon. Maille mottor bon, deri nái. Nuksan, agottú fori so. Agottú fori so. Fori saiyóre, zodi se híbat tuáñrallá nuksan óibo, endilla deikkó, zará saóddo, riport marilé 2 gónta óddo no táke, 4 gónta óddo no táke. Riport marilé ek ek zone ek ek dóilla gorí maro, otometik bon. Zar óibo goi ba, zendilla rosmi óibo goi, zeéngorí kúlibo kúlok goi. Ó báiyain, cis yiánoré foórai no félaiyó. Yián foórai félaiyó, híyanor zoriya abbáre nuksan aiyér. Kéyal goijjó. Arekkán hóbor óiye dé. Fattirkillar inti, Mamrar inti, éçe de Mogor bansá loiyé. Ó, Feluwar mazé Mogor bansá loiyé. Híntu aití Kiyokto bái aforé, Toingo bái aforé, Tiñu bái aforé, Kuladang fái faraiyóre. Héçe Mogor bansá loiyé. Age Musolman fara accíl dé, inor mazé beggúne Mog zai Mogor bansál ókkol óiye. Tóile tuáñra zaga hínor mazé kessú ne kessú aiyér dé cis yián, ónora Reéngot zará asó, mouka zaráttu asé, hítara. Sórkar ó zane, sórkar ó zane, zaga hínottú aiyér dé hín. Tóile mein rut bái zettót aiyér, toi híinoré tuáñra keéngorí kros gorí faribá? Háillou fúnidde tin sair garí, yár agóu fúnidde tin sair garí, Mog ókkol ikká hamla dibolla aiyér dé. Uikká ziín bútor mikká larái accíl, híin homi giyói, fúrai giyói. Kiyá fúrai giyói dé? Héçe ítarar koum asé. Saiyó. Héçe ítarar koum asé, ítarar koumor gaat foribó dé, zaga híinottú ítara foóila ót gorí no fare. Etodin baade ót gorí faijjé ítara ikká aizar godi. Zaga yiánor mazé larái gorá foredde ítarattú. Yián sibi dóra foredde. Kiyá? Yiánor mazé óile toóil, noóile Bangalottú Rohingya rifuzi asé dé híin faraibó dé yián ítarattú muke muke zainno óigiyói. Óile toóil, noóile de asé ki nam hoó, manúic ekule duk faile okule farái zaibógoi, híino zainno óigiyói. Toi Musolmanor dhekka Musolman, koumi hásorot hoódde cis yián Mogottú, Bormáttu, fólanattú, dósanattú, beggúnottú asé. Ossó honó héndilla añáráttu, de asé, Bangalor Musolman ziín asé híin honó hásorot goríyoré añárállai honó goríbo né, héndilla yó ítarattú zana ór. Toó zodi só ossé héndilla honó ekkán kessúre báfiyoré, ar de asé zaga yiánoré moidan banaibólla bóliyoré héndilla, laráir moidan banaibólla héndilla dhoóñr fikir. Toi cis yiánottú ikká, uikkáttú zodi ikká aái no faredde óile, áñçi aforedde óile, tóile bout hol asé, háñçiyoré aforedde óile. Af gorcé háñçi aá no foredde óile de nái. Háñçi aforedde óile de asé aái no faribó. Garí eile aiyér dóile de zolti aái faribó. Toi cis híinoré bon keéngorí goríba hoódde cis yián, Busidongot asé dé manúic híin, afogottí híntu rasta goijjé, sorkare haçiyoré, e rasta íba bái Mog ókkol garí bóri bóri, garí bóri bóri aiyér. Toi cis híinoré gom gorí sóola foribó. Toi añár hotá óilde ki, tuáñra Mog ókkol cóor ókkolóttu neeli zargói dé, gór híinor mazé tuáñra zai farór, mor kiyale. Zai faribá. Zai faribá surotor. Gór híinor mazé tuáñra zailé 20-40 bosór táibar zu asé. Mog de honó no táibo, Mog de zaibói. Mog ibár mazé mor uggúa kiyal mozin súijjor tolat foóñiccói. Ítara yó zainné bicí gail der Mogoré, Mog iínoré. Hóraf Mog ziín tuámra nai, muámra nai, kainsuka mainsuka asé yá, iínottí iínoré bicí gail der Mog ókkolé. Ar Rakhain ókkol ziín asé, iín bicí gail der. Hátgana no. Toi gail dilíyo, gail zodi dilíyo,